Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ass-akini yettbin d iṭij, teṣfa tegnawt, d iṭij, d iṭij ameqqran. Akka tettwalim, tebda tettrus-d tefsut, tebda, mazal, mazal-as akka ccher i tegrest, i ccetwa, meɛna tebda, nḥuss-itt. D acu ass-akini, ṣṣbeḥ-akini, yella-d kra usemmiḍ. Yella uqerrif, même aqerrif deg ifassen, deg iqejjiren, bien sûr. Tessnem d acu i d aqerrif. Donc, voilà. Ad wen-d-nefk ttṣawra-kini, ad wen-iniɣ ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim. Tanemmirt.